kallid Saaremaa inimesed, teil tõenäoliselt on siin rahu ja vaikus maa peal. Juba aastal 2000, ehk siis palju sellest on 17 aastat tagasi. Väga hea. Mu isa oli astrofüüsik kunagi ja õpetas mind ka arvutama enam vähem. Tuli jäi töö pooleli. 17 aastat tagasi, kui meieni jõudsid igasugused õudsed uudised ühest ja teisest ja kolmandast asjast, siis ma mõtlesin, et ma kirjutan sellest laulu. Kirjutasingi. Täna, 17 aastat hiljem, ei ole mitte miski muutunud absoluutselt. Lööge lahti ükskõik milline portaal või vaadake ükskõik millist kanalit, muud ei kuule kui ainult halbu uudiseid. Ja sellest on tingitud järgmine lugu. Häid uudiseid ei ole olemas, sõbrad. Sest siis ei ole ju uudis. Arkan vara ja mei sinulle ma pole jõudnud reelda. Tere! Avan klamiseva ajale, kombi kõrval eset tarretama paneb vere. 11 inimes on surma saanud, selle võimu kõrvale on komiks joonistatud. Eesed langenud on täna maha maetud vahel, sellest kodast juba unustatud. Neid uudiseid ei ole olemas, inimad on vaid sõnad, milleks näsid ei saa aru. Neid uudiseid ei ole olemas, vaid hulemaks on aru. Andoradios Tiktor teadab, et on meile koodile või antud mõni aasta. Kindlased on aga inga nume õhu, inimesed uppuvad kõik saasta. Uudissaatel õpetuseks teatas tema, et on terroristi parastanud uraani. Pariselud maa. Mingit lootust ei ole selles ilmas ja ka põgeda ära siit ei saa. Siis ei ole olemas. Siin ilmas on vaid seda, milles hästi ei saa aru. Ainu, siis ei ole olemas, vaid hulemaks.